Кӑҫал Чӑваш Енре 14 ача сачӗ хута яма палӑртнӑ. Пӗлтӗр вара шӑпӑрлансене пирвайхи хут 11 садик йышӑннӑ. Иртнӗ ҫул телейлисен йышне Ҫӗмӗрлесем те лекнӗччӗ. Республика бюджечӗ унти Рябинушка ача садне тӗпрен юсама 52 миллион тенкӗ хывнӑ. Пӗлтӗрхи чӳк уйӑхӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫнӑ ача пахчи малтанах тулли хӑватпа ӗҫлеймен. Лицензи пулманран шӑпӑрлансене унта кунне икшер сехетрен ытла йышӑнайман. Иртнӗ эрнере Рябинушка вӗрентӳ ӗҫне пурнӑҫламашкӑн ирӗк паракан тивӗҫлӗ документсем илнӗ хыҫҫӑн тинех 190 ача валли алӑксене яри уҫса янӑ. Педагогсен коллективӗ пысӑк ӑсталӑхлӑ, пурте аслӑ пӗлӳллӗ. Вера Шахмайкина пӗчӗккисемпе 10 ҫул ытла ӗҫлет. Пӗр хушӑ садикра ӗҫлемесӗрех пурӑннӑ. Урӑх ҫӗрте ӗҫлесе, урӑх производствӑра. Ҫӗнӗ садик мӗнле ӗҫлемесӗр Вара ҫак ҫӗнӗ садик уҫӑлсассӑн ҫак садика килсе ӗҫлес шухӑш кӗрсе. Ӗненетӗр-и ҫук-и, Шупашкарта та ҫавнашкал чаплӑ ача сачӗ сахал. Мӗнлерех вӑл тӗрлӗ ҫӗнӗлӗхсемпе уйрӑлса тӑрать-ҫке-ха. Хальхи вӑхӑт требованисене тивӗҫтерет. Ачасене валли вылямалли оборудованисем ҫеҫ ҫӗнӗ илнӗ. Ачасен ашшӗ-амӑшӗсем питӗ кӑмӑллӑ. Ачасем садика кӑмӑлпах ҫӳреҫҫӗ. Кунта ачасене аталанмашкӑн пӗтӗмпех пур. Сенсор пӳлӗмӗ, музыка тата физкультура залӗсем. Каярах садикре шӑпӑрлансене ҫул-йӗр правилисене вӗрентмелли ятарлӑ лапам та хута ярасшӑн. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика.